lagi cuma ngicu lagi cu calon minku. Kok dini batan nampak dikurangi tiada dalam kendang. Nggak mau panah dinai pai udah di dalam tangan kurang. Di
mejaknya Dinai.
salah berlalu dan kembali dulu buat MC. Ya masih bersama Pak Dero untuk Anda. Pak Wali. Siapa Wali? Asik. Sabanto sa isuanyo. Oy gajaya kasih denai tadorong ame nan bang mananay minyak panwah sampai ko denai kata lenggang kasih rajuma kirunyo deh. Oi gajaya oi oh oi
Saatnya kita selai jalan.
Ya, satu kita berlalu dari saya di sini. Nanti Allah nyo tibo, nandi tunggu Allah nyo datang. Burang nurak jo burang nuri, manari-nari ateh pamatang. Siri hagala pinang manari, tandonya orang Minang baralek gadang. Buah cubadak di tengah laman, dijuluk nan jo pinggalan. Usahlah lamo taga di halaman, uraklah langkah kapalaminan, kaminan samo mandoakan. Selamat datang kami ucapkan buat anak Daro Jomara Pulai beserta rombongan. Selamat memasuki singgasana pesta kita di hari ini. Kali ini dihadirkan dulu satu kita spesial malam-malam Mbak.